Ат заводында тудым мен. Владимир тұқымлы қора юртақ. Есімімді керіш деп пұштылар. Үс яш толғас, бізді түрлі яққа да табашанылар. Бізді тұқым өрсетірге алып кетесектер. Ворошилов приказы, ұйоны фарманы тіпкіне хүйләшелер. Шуға күрі бізді бәк иқтирам еттілер дә. Мені бүтінлі юат кішілер құлына тапшырылар. Мияке районы, Елсіғыл ауылы, большевик колхозы үшін мен үйір айғыры боласақмын. Темір йол. Мен Елсіғылға тәу мәртәбә қайтқан йол. Екінсі мәртәбә әлі болыр деп, еш ойламағайнам. Құлынлы биелерімді әйдәп, бұнан 600 жыл әлік Елеукай батыр жерленген Нарыштау бойларын бойлап, изгі шишма хударын хаулап, ұшы сахарала яшарға тиешінім мен. Батыр басу кинглегі хан егілдар бастай көйілгі ұрам қауынау. Внимание! Говорит Москва! Передаем важное правительственное сообщение. Бізден мен атайым көнік болып үшені, көнік янына мен барып ерейім, атайыма еріп. Шыл уақытта кіл ақ туын кейіп, башкешке дивизияны мұнан аттарды еп, мініп кеттілер, шыл дұбырдан. Бұласы ұшқа кетіп етінде, кіл таза ұздыравай башқыртлар енді, башкешке дивизия деп алар айттыңыз. Кіл яқшы аттылар, алар түгі мияке яғынан оқ кейгенлер, Елвин, Калхусайн, Яхшатлар мініп. Сонан мұнан әргензу айтып, мұнан мініп кеттілер.
Башқұртыстандан хайлап алынған дегет атылдары бізді мініп ұғышқа енді. Танықка қаршы, самолетқа қаршы, қалыс болған. Атлы дивизияның кіретігіне бір кімді шекленмәні. Башкомандующий Сталин да бүті кейін адық түлік, аттар һәм яугердарды берген Башқұртыстан халқыла дивизиясын бір тінді бөлмеген оборона министрлығыла. Нема ол хуғыш дейдер хызге, итен қалғандар. Хейләгіз, үндәшмей қалмағыз. Беглов, хейлә күк бия тұрағында. Уның қылынсағы менің қызым күк сәй тұрағында. Несі кетіп қылынды Херсон янындағы бір хутырға, ике әбеге қалдырып кеттен хен. Несі иланы күк сәй менен күк бия. Командир полка Хабиров, айта, сдавайте первопопавший колхоз на фирму, то есть конюшню. Приезжая конюшню дают, колхоз дают, не дают. Освобожденный район. Хазар, менен дуалдарды командир батареи, командир взвода, сдавай куда хочешь, да, китларинда. Бір фирма, керек нәрсе, навес. Ике хатын киле, бір бидра сыт бітергенлер килелер, мүштаптыр, сыр салып килегенлер. Мен айтам, мұнау кылын алып қалызын, пожалуйста, бұл Украинды. Куайады біздің бит от юқты, бия, вообще от юқты біздің ауылдады. Куайалып қалыынды біз, махалюкны білерін, жәлілер тоже. Мен айтам, тілесегіз, нешек мұна сыт ішіріп, сыр сыты ішіріп, бұл садамен етен үстірісіз, алып қалығыз. Яры бұлар риза болдылар. Қолдылар қазір атландым аққа. Бармай. Енді әлі нәрселер қыланып біттім. Жейілді бар, сүйрәп барып қарым бармай. Көзімен яшаға. Менде не берем ме? Бұрылып қарай, бұрылып қарай да, ұнашылай күшіне күзіннен еш оға. Мен ішек мен қарам атларының жылағанын. Шу атым, неде Васильевич деген станцияда бағым көшкіла, бір дұлға керіп, аны біт шитен қазына үлдіңді тізгенін, өзім шитен артына керіп яттым, бағым көшк вақытында. Шынан бандит етіп үттілерді, ішек қорасам, атының мұна ұяқ янбашы, өмір балған. Өмір үзіл аяғы мұна шулай нетіп тұра, тиірінсін әйіне. Бұл мен қарайын да. Қарайын бәрісті, не бетті, от. Мұна шул қатты үйренген өу, әдәм кебек. Мені көрсе, күті де үйренді. Сыразы башын күтеріп шауып келетір қайын. Шикерін ана бірге берейін. Әпей берейін, әр вақыт.
Мына атларды шул хәтле, не үзең аш булсаң буласың, атлар сатасың инде. Аны сыйпыйсың, аны анда бит без 3 кило пишән бирәбез. 3 килосылы туры килсә, атлар теге юбырык ни кебек, теге күкәй кебек диләр. Юбырка кебек сиймез әйбәт йөриләр. Караган өчен. Солдат үзен карамый, первый атны карый. Иртән торгач та таңнан атны карый. Бездә соқыр йөргә яшереп, егеттәр яяу атакага ташлана. Күптәре кирәйләнеп кайтмай. Буш ияр менән кире борылудан да яман нәмә юк. Кайда бәрелергә, кемгә морон төртергә белмәйһең. Бәхеткә каршы, минең егетем иҫән ҡалды. Майор Ибраһим Фаттахов ине ул. Үткер кеше, үҙ һүҙле. Теге ғәрәсәтте хәтерләйһеңме? Рейдты. Ҡамауҙан сыҡҡанды. Бөттә һәлә ҡалды. Бөтә ил буйлап һайлап алынған башҡорт егеттәре аҡ ҡар өҫтөнә ҡара түңгәктәр булып түшәлеп ҡалды. Майор миңә ант итте. Керч, алып сыҡ. Керч, ҡамауҙан алып сыҡһаң илгә, Илсығылға кире алып ҡайтырмын тип ант итте. Ә генерал Шаймұратов ҡалды. Уның атыла Шәрин Әбит. Беҙҙең Илсығыл егете Сәлимйән Мөхәммәтйәновты Шаймұратов дивизияның иң ҡыйыу яугере ти торғайны. Егеттәребеҙ Шаймұратовыбыҙ еңеү өсөн утҡа инергә лә әҙер ине. Тик һалдат ғүмере иҫәбенә дан артынан ҡыуған штаб етәкселәре дивизияны харап итте. Дошман беҙҙең өҫкә танк, самолет менән ташланды. Байрақты, дивизия байрағын һаҡлана егеттәр. Біздің башқұрт кавалерия дивизиясында 78 Советтер Союзы герои болды. Мына Днепрне көшіп шыққанда, біздің 7-ші гвардиялы кавалерия корпусында 3 дивизия еді. 14-ші, 15-ші, біздің 16-ші кавалерия дивизиясы. Шул 3 дивизияға Днепрне көшіп шыққан үшін 61 солдат офицерларга герой бирделәр, 61 кешегә. Менә сез истәттегез, 61 кешегә. Шуның эченнән башкорт кавалерия дивизиясының солдат һәм офицерларының 54-е герой булды. Калган 2 дивизиягә 7 генә кеше. Менә героизм. Днепрны күчеп чыкканда бер көнне, бер төнне 3 дивизия геройлык күрсәтә. 54 герой башкорт дивизиясына бирәләр. Әтігілерінің 2 дивизияға, бірсіне 3 герой, бірсіне 4 герой. Мына героизмның нешек? Пехотада, танковы шәсілерді, авиацияда, кавалерияда, бір нинди шәсілерді да, дивизияларда да, хоть корпуста, хоть неде, шул хәтлі геройлық көрсәткен біргіне шәсті юк. Только біздің единственный башқұрт кавалерия дивизиясы Советлар Союзында шул геройлық тұра бірінші орында. Менә шуны сез онытмагыз. Үскәч, карттайгач балаларыгызга да сөйләгез шуны. Без Днепр һавын эсмәнек. Анлы һауда эсеп булмай. Мин Висла һавында эстем. Одер һавында тәмләнем.
Шунда нема тенің әлі, Сұлтан? Ұнаттың ма? Әмін жоқ. Мен айттың, біздің башқұрт аттары бұл Европа елғаларын тәу тапқыр әсмей, тәу тапқыр кесмей. Бұрындан ұқ тәмін біле бұл ғаудардың динәм. Андағы соғысты сөйлеп өтерлікті олар, бұлдыр алмаймын. Аны сөйлеп өтсен, бұл әлден нелер, неше күн көрек. Сәлемәт қайтам Уралыма, тарих яғдыр инім ташына, деп ерлай тұрғайны біздің атлы дивизия егіттәрі. Әйе, түркім-түркім болып яуға кеткен елсіғылдардың бүгін біріхі гіне, Сұлтангәрәй Илікәй фин гіне итән екен. Тарих яғдмаханда, хилә біздің еңіл хақында. Тарих яғдылыр әлі, юғала тұрған дан түгіл, Юйла тұрған қан түгел. Біздің тарих башқұрт аттары һәм яугердары тарихы. Бұлар қайтманы. Әмен қайттым. Хияқтарым туған ерде ята. Яуда үлгендердің рухтарым бұнда туған дерге нұрыштау, Урал бойдарына соқырып әйдәп яшәйім мен.